Александр Мельневалиев ньылетӥ курсын дышетске. Кӧня ке нунал талэсь азьвыл солы но энергетикая но электрификация факультетысь эшшо куать пиослы трос визьзэс сынано луиз. Олимпиада кык этапен ортчиз. Нырысетӥ люкетаз студентъёс теориез тодэмзэс возьматӥзы. Кыкетӥ люкетаз жюри олимпиадае пыриськисьёслэсь ужаны быгатэмзэс дунъяз. Пиос электротыл кысон вакытэ мукет источник борды итӥськон амалэз лэсьтыны, возьматыны кулэ вал. Фазаез отключить кариськом одӥгзэ, основнойысьтыз, со собере реле каре, со 5 секундскын включить каре резервныйзэ. Нош и асьмелэн ток питаться кариське кыкетӥ магнитопускательтӥ, и нош ик со, например, асьмеос ӝуатӥськом лампочка. Со ог 5 секундскын включить каре со лампочкаез ик нош ик. Резервной шуиськись источниклэн кулэлыкез бадӟым, шуо егит электрикъёс. Со предприятиослы ыштонъёстэк ужаны луонлык сётэ, нош эмъяськонниосын адямилэсь улонзэ утьыны юрттэ. Студентъёс но милям визьмоесь дыр, устоесь, киосынызы ужан быгато, туж трос практика ортчемын соослэн, ньыль ар дышетскемзы понна соос предприятиосын ужазы. Соин дыр милям кӧня ке но умойгес луиз. Пиос олимпиадаысь валамон ини бурдъяськем, асьсэлы оскон мылкыдын бертӥзы. Саратовын вормонзы сярысь тодазы вайытозы данъян грамотаос но кубок. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.